sina nangnai. Kebo sabon, bwskang 13 tarikh o bo BJP habwi thangkha. Norok aro ta thangdi, tamo ang BJP hinkhe ba phaimaya de ba awareness program o. Man bwle, ang se chaitogwi tongo, hwnkhe puila ni simi ang khlainai ta tma khlai yangnai ba. O drug addict rokno bahai khe chwng sokmali man, obo se chwng tak naio. Tripura hasteo salbrumno phekjaknai manwi chawi dophani sikla siklino khobwi kwbangma lukurok lama hamya eba lama chaya twi himlai tongmani abo kwtal kokya. Hasteo salbrumno social media khulok khe nukjago phekjaknai manwi manjakmani. Aborokno uansugwino bahai khe dophani sengkrakrokno o lama hamyani kasui manai hinwi uansugwi tini tangwi chanai bodolni bwkhaktwi drugs awareness panda khlaijakha West Tripura Belbari Gobindo Hall nogo. O pandao narwai motom wngwi manjakphaikha NLFT uri gurumni hastepha borok gwnang Prosenjit Debbarma. Aroni bisingo belaino uanamasingcha koktwma NLFT uri gurumni Prosenjit Debbarma BJP joining khlaijak. O awareness pandao thangwi man glak hwnwi lukurokno kasujakmani kok sijamung tisakha NLFT uri gurumni hastepha borok gwnang Prosenjit Debbarma. Nainai di paithago tamo sakha chini North East TV ni mangpili o. Sir. O thai hinkhe Khumtoya Gobindo Hall hinwi sinijago. Belbari area o khopjak. Tini o jaga chwng chini tang chanai bodol lengwi borok ano invite khlaikha chief guest hisabe, je drug awareness je kami amchaio jwngjalo belai kheno kwchai tongbaikha. Oborokno bahai khe chwng thamogwi man, nwng bai ang bai jotto yak baksa, kha baksa, thansa khlai, Tiprasa thansani yapri bai khai chwng jahate bono mwthangnani chesta khainani bagwi tini phaio ta. Hwnkhe drug awareness no twiwi haste hapang tabukbo kaham khe yapri romya kho. Main agenda je main drug mafia rokno je bithi tumnai drug tumnai rokno. Drug do onek dhoronor tongo, phiyaba omo hai drug hwnkha khe obo borok nosto khainai je, besir bhag khe Tiprasa nosto wngo. Hwnkhe mafia rokno je drug business khainai rok wngkha tangwi romjakya, je chanai rok simi se oro jaga romlai bulai toklai swngbai swngno nosto wnglaima hai nugwi tongo. Obono twi tamo sana muchung sir? Obo hwnkhe norok je o mafia rokno rommaya hwnmani romjago. Kwbangma officer rok bai chwng bai kok sao. Jodi sika hwnkhe sadi, bo jaga tong, sabo phalwi tong, obo report mankha hwnkhe belai kaham wngjago borok. Swkango borok o Baijal Bari PS ni under o bo romkha. O mafia no phiyokna bagwi kwbangma borok chaitok kha hinwi khana o, hai phano bo yakarya. Bo ang bai kok saka OC ni je abo ang khe yakarya. Jisi phano yakardi hintong yakar glak. Ta hwnkhe bini abo license bai obo gothokya, miliya. Haini bagwi obono ang romkha hinwi sao ta. Norokni motto do tangwi chanai bodol. O tangwi chanai bodol rokno twi thinango nini imang ba borokno bomhai khlaiwi develop khlainani uansukmung bo tong? Bongni development khlainani purpose hwnkhe chwng borok bai borok ang bai achuk phainai. Borokno achukmani yagulo bobo hai khe bo scheme no chwng thepai rwi man, state government bahai khe salai rwi man. Nini agriculture tangwi chanai to agri o no bisi involve wngwi thango. Nini a jaga o bahai khe chwng bono chubai man, nini a authority bai chwng kok ma sanai. Nwng oro saya, oro no tongwi tongo hwnkhe to bahai aro thang soknai. Soknani nangnai jaga o aphuru se chwng mannai, aphuru se chwng chubai mannai. Haini bagwi borok ano rutuk kha, rutukma rutukma mankha. Manmani yagulo ano khatung khajakai invite khlaikha tini o jaga o drug awareness khlai twi, obono twibo chwng development purpose twibo kok salainai hinwi nai. Phiyaba chwng kami amchaio jara tini phainani teibo borok tongmani, o borok rokno kasulaikha hai se. Kasui nai ta thani hinwi sikrika hinwi ano inform rikha phungono. Hwnkhe abono belai kheno ang kha sakha, o jaga o chwng bai chwng development mutha khainani bagwi phaitani, ha? Nwng o development se mwthago hinwi chongo ang khe hai se. Nwng jeta unnoto wngnani se mwthago hinwi chongo hai se. Nwng Tiprasa hamkraini je yapri sei tongmani se mwthago hinwi chongo. Abo to chwng joto yapri yak baksa se khaina nangmani, haiya diba? Nwng aro colour bai thangwi tong wngya. Nwng abo sida nangnai, kebo sabon, bwskang 13 tarikh o bo BJP habwi thangkha, nono aro ta thangdi, tamo ang BJP hinkhe ba phaimaya de ba awareness program o, man bwle, Ang se chaitogwi tongo hwnkhe puilani simi ang khlainai ta twma khlai yangnai ba. O drug addict rokno bahai khe chwng sokmoli man, obo se chwng tak naio. Abo khe ani organization tei ani bektigoto mot ta. Kasunai rok khe sabo sir? Kasunai rok ta sabo kasuka hinwi jora tei khwnaka, abo chwng todonto investigate khainai, chini bising tinai, abo olo sijaknai ta hai se. O drug awareness hai khe ba tangwi chanai bodol, oboni samung bwtang sara Tripura olo no omo hai khe kok pirjagwi tongna, tabuk do puila bomo hai. Na, abo tini bai 15 bar cholikha hai se. 15 ta jaga chwng sajak kha ta. Jekhene ani program wngo, a jaga ang obono tisao ta hai se. Abo to chini tabuk nangkuk tongmani. Tamo norok swngmani abo belai nangkukmani kok. Tam bagwi hinkhe kami amchai rogo manwi phatar rogo berai toni maliya. Chajaknai manwi toni maliya. Kwbangma manwi kwmawi tongkha. O kwmamani manwi tam karon, ekta na karon, je drug chanai rok, pheknai chanai rok, borok dojjo romwi maya, borok osojjo, chanani bagwi borok o rang ma jio, khogwi ma jikha, hairok no wngkhana hwnwi ang chongo ta hai se. Hinkhe chwng abono mwthangnani bagwi bebosta ma khlainai. Chwng joto yapri yak baksa khai, obono ang Tripura hani lukurokno kobogo ta. ADC amchai hai khe ba Tiprasa rok je ADC amchai bisi Tiprasa kwbang, chanai rok bo buini bongsono naikhe Tiprasa no bisi percentage kwbang. ADC hapang obono twi bwswk jora twi samung step kwrak kha rom, borokni samung rok twi nuhurjak nini opinion bahai? Nwng tak ADC hapang hinwi sakha, bung khuktwi to salsa phano pepla ma se khwnaya kho ang. Je drug chanai rokno chwng mwthaknai, drug je phekjaknai manwi chanai rokno chwng bono chariwi tongnai, bono sokmolnai hinwi hinmani ang bong khuktwi khe khwnaya kho ta. Norok khe ADC hapang bai malai je naikha je o drug awareness twi no song swnamwi tongo, daily khlai lai tongo. Abo to borok bai bongni leader jehetu bongni supremo, bo bai to chwng ang malaino kok salai agino tongo, ang borok bai khub close no tongo. Hai phano 10 tarik August, aphuru simi ang bai communicate cut wngkha, aboni bagwi borok bai kunu tei aboni pore communicate kwrwi kha ta. Ang to jotono no sao, bongni leader rokno bo sao, chwng yapri senani, chwng sudu walai bulai toklai bai wngya, chwng unnoto khainani hinkhe, o kaisa unnoto tabuk kebengmung achai tongo, bono se chwng ma mwthakgranai. Obo hinkhe bomo drug addict, phekjaknai manwi chai tongnai rokno chwng bahai khe sokmani man, obo se chesta ma khainani hinwi ang borokno sakha ta. Hambai.